C'est le manuel tura, c'est les branchements, c'est le truc. Atan il a renforcé, ass-agi ad isellek la cité. Ass-agi ad isellek kullec. Les branchements kullec. 0,0. هذيك خمسة. Donc سينا يا الطبيعة نتاعو. C'est un problème. Branché, branché, non. Alma d le dernier. Avec SMS. Yeqqar-ak fax. Iceggeɛ-it-id SMS, xas iruḥ i lbiru. هذا c'est une longueur importante. De plus, c'est pas un branchement, c'est un réseau. Tketben comme quoi, ula qal akkagi, ur nezmir ara akkagi, tata. Aweḍ ar lǧemɛa 17-agi, neɣ awi-ten-id ɣur-neɣ, awi-ten-id à la daïra neɣ l'APC. TSA, déjà, c'est la deuxième fois اللي يجيو. D'ailleurs, TSA عيطت له jeudi ولا mercredi ولا. Ur yettfak ara décembre, akka tceɛɛem ɣef yiman-nwen. Il faut comprendre aussi une chose. Le problème, سمحية. L'accès principal. وين باين هكذا.